Entaun signifika povu ninia votu, ninia valór 4 dólar ne'e? Sin. Fó apoiu ba. Ok, bondia, boa noite, boa tarde ba kolega sira hotu, ha'u-nia joven maluk timoroan tomak ne'ebé namkari iha rai-laran no mós iha rai-li'ur. Ha'u kontente tebetebes atu introdús ba ita-boot sira iha kanál vídeo ohin loron ninian kona-ba subvensaun ka subsídiu ka alokasaun orsamentu ba iha kampaña eleitorál, ba iha kampaña Prezidénsia da Repúblika kada períodu. Entaun, iha ha'u-nia oin, iha ona estúdiu, ita-nia kolega, ita-nia belun, ita-nia maun, Celso da Fonseca, nu'udar peskizadór ida, nune'e mós nu'udar dosente iha UNTL, ne'ebé durante ne'e halo peskiza lubuk ida, liuliu iha asuntu ida-ne'e, peskiza kona-ba akontabilidade no transparénsia orsamentu ne'ebé aloka ba iha subvensaun ne'e rasik. Ita haree katak iha públiku durante períodu kampaña eleitorál, iha kampaña prezidensiál ne'e, públiku ka povu kestiona barak kona-ba 4 dólares. Entaun, benvindu, maun Celso. Ok, obrigada barak, dala ida tan bele mai iha ZPF Podcast. Ya, obrigadu tanba ha'u fila fali mai iha ne'e i koko atu fahe esperiénsia uitoan, fahe buat ne'ebé durante ne'e ha'u deskobre iha peskiza balu kona-ba Estadu aloka orsamentu ba iha kampaña prezidensiál ninian i públiku kestiona duni. Ha'u haree, loos, sin. Ema ha'u haree diskusaun lubuk ida ne'e. Até iha públiku, povu barak la konkorda ho subvensaun ne'e rasik tanba sá maka ita ninia partidu, nune'e mós ita ninia kandidatura sira hetan 4 dólares de votus kada ema ida ninia votu. Entaun, ha'u hanoin diskusaun ohin loron ne'e importante loos atu bele esklarese buat ruma, liga ho ita ninia lejizlasaun, no mós ninia ezisténsia ka estabelesimentu ba subvensaun ne'e rasik. Ok, entaun mais ou menus ita atu hahú ita-nia dada lia, kolega sira, ho maun Celso. Mais ou menus, maun Celso bele share took ho ita ka fahe ho ita kona-ba ninia istória ou nia kronolojia sira kona-ba rezultadu husi ita-nia peskiza ne'e, kona-ba kontabilidade no transparénsia alokasaun orsamentu ba kampaña eleitorál ne'e, iha nia la'o hori bainhira no tanba sá ka oinsá prosesu ne'e la'o. Ok, mas molok ita atu hahú, bele kafé, kafé uitoan. À vontade, maun, à vontade. Entaun ha'u mós kafé liu tiha lai. Ok. So, kafé Timor. Ya. Ok. Ita hahú ho diskusaun, ho kafé, depois ita la'o diskusaun ne'ebé ke ohin ne'e, ha'u sente ohin ne'e interesante tebes tanba durante ne'e ha'u observa i ha'u haree katak públiku komesa kestiona kona-ba orsamentu ne'ebé Estadu aloka ba kandidatu sira ne'ebé ke hetan númeru kuota ne'ebé sira hetan i sira kestiona tanba sá mak Estadu tenke aloka orsamentu ne'e. Tanba sá mak ema ida tenke fó ba votu, fó tan ninia 4 dólar. 4 dólar. Sin, iha, se wainhira ita ko'alia kona-ba nasaun demokrátiku sira, liuliu iha Sudeste Aziátiku no mós nasaun sira ne'ebé ke foin nafunan ka prosesu demokratizasaun ne'e foin mak komesa seidauk estavel, i Estadu iha obrigasaun morál, no mós iha obrigasaun legál atu aloka orsamentu ba prosesu demokratizasaun iha nasaun hirak ne'e. Ok. I ne'e inklui Timor-Leste mós. Ya, inklui Timor-Leste. I liuliu wainhira iha kampaña polítika, iha kampaña parlamentár ninian, no mós prezidensiál ninian, no mós depois wainhira atór polítiku sira-ne'e kuandu hetan ona kadeira iha parlamentár, sira mós hetan kada tinan hetan orsamentu. I ida-ne'e la'ós buat foun ida. Buat ne'e akontese iha tinan hirak liubá. Beibeik iha Timor, no mós iha nasaun seluk ne'ebé adota demokrasia. Ezemplu, wainhira ami halo peskiza hamutuk ho Perludem, no mós kolega balu ne'ebé husi Malaysia, husi Indonesia, husi Singapura, husi Filipina, sira hato'o kestaun ne'ebé hanesan, sira koko atu elabora oinsá Estadu kontinua aloka orsamentu ba partidu polítika. I nia problema mak ne'e, maneira transparénsia no akontabilidade ne'e ladún, públiku ladún hatene. No ne'e atu hateten katak iha nasaun demokrasia hanesan Timor-Leste, no mós nasaun sira seluk, Estadu fornese orsamentu ba iha kampaña eleitorál ne'e buat ida ne'ebé legál, buat ida ne'ebé normál. Sin, sin. Ninia problema maka transparénsia ho akontabilidade iha prosesu ne'e. Tanba hanesan ne'e, transparénsia no akontabilidade ne'e importante liu iha ita ko'alia kona-ba good governance. Boa governasaun. So, iha asuntu haat ne'ebé importante, se ita ko'alia kona-ba boa governasaun, primeiru mak akontabilidade. Ne'e iha ligasaun ba kapasidade oinsá atu public official ou atór polítiku sira, ou sira ne'ebé ke hala'o funsionamentu servisu Estadu ida-ne'e, sira responsavel, sira presiza tenke hato'o informasaun, liuliu buat ne'ebé ke sira durante ne'e hala'o sira-nia servisu. I nune'e mós ho transparente, sira tenke hato'o buat ne'ebé informasaun hotu ne'ebé relevante. Inklui mós orsamentu ne'ebé ke Estadu aloka ba sira. I parte seluk mós iha presiza partisipasaun husi sidadaun, husi Estadu, ne'ebé iha feedback. No mós iha predictability, ne'e iha ligasaun kona-ba oinsá lei sira-ne'e garantia halo regulamentu ne'ebé ke klaru, no mós uniforme, no mós efetivu, atu aplika ba prosesu konstrusaun Estadu nian, liuliu iha prosesu demokratizasaun. Entaun, husi esplikasaun ida-ne'e, ita bele haree katak nesesidades atu governu bele fasilita partidu polítiku, tantu kandidatura sira ne'ebé maka kandidata an iha hanesan Prezidente da Repúblika, presiza atu bele halo, ou bele transparente ho sira-nia be orsamentu. Ida-ne'e akontese, ha'u haree Timor-Leste nia prosesu la akontese. Ho wainhira ko'alia kona-ba transparénsia, la iha publikasaun ruma kona-ba orsamentu ne'e rasik, katak Estadu tinan-tinan, ou kada períodu, fasilita subsídiu ida-ne'e. Maibé foin iha períodu ida-ne'e, se ita la sala, foin iha períodu ida-ne'e maka CNE konkorda atu halo publikasaun, atu ema hotu bele asesu. No ida-ne'e maka akontese polémika boot iha ita-nia sosiedade. Komesa ema kestiona. Alokasaun orsamentu husi Estadu ida-ne'e iha baze legál, liuliu iha Konstituisaun RDTL, iha artigu 65, no mós kona-ba eleisaun, kona-ba votasaun, no mós kona-ba political party. Artigu sira-ne'e mensiona klaru. No mós iha dekretu-lei, iha lei na ki'ikoan sira ne'ebé ke regula atu oinsá partidu polítiku sira-ne'e hala'o nia funsionamentu, no mós ko'alia mós lei balu regula kona-ba alokasaun orsamentu ba partidu polítiku sira. No mós ba kampaña prezidensiál. Entaun, signifika katak ita iha dekretu-lei sira, ita iha rejime sira ne'ebé maka fasilita prosesu subsídiu ne'e implementa, ba implementa no mós fasilita ba iha partidu polítiku sira. Inklui wainhira sira deside, ka sira deside atu kandidata sira-ninia ema iha eleisaun prezidensiál. Ezemplu iha dekretu-lei númeru 6, 18 nian, 2008 nian, ko'alia kona-ba rejime legál ba finansiamentu partidu polítiku nian. Oke. No mós iha parte seluk, ohin ita fokus ba kampaña polítika nian. Por ezemplu, Dekretu-Lei númeru 6/2018 ne'ebé ke ita sei adota nafatin iha tinan ida-ne'e. Iha ne'ebá ne'e ko'alia klaru katak kada kampaña polítika, votus ida ne'e nia valór 4 dólar, ne'e wainhira sira ne'ebé ke kandidatu sira-ne'e hotu-hotu iha direitu atu hetan. Oke. Ne'ebé wainhira ita haree katak CNE Komesa Públika, no mós Lusa Públika, públiku ema hakfodak, ne'e? Ema hakfodak. Maibé loloos ne'e iha tiha ona, ne'e? Iha tiha ona. Sin. Ninia baze legál ne'e hatuur ona. Ne'e hahú, se la sala 2006, ou antes de 2006 ne'e estabelese ona? 2006, depois, kada períodu tinan 5 ne'e, Estadu sempre aloka, i iha ne'ebá alokasaun orsamentu ne'e husi dolar 1 to'o dolar 10. Oke. Maibé, por ezemplu, iha nasaun seluk, ema haree kona-ba alokasaun orsamentu ne'e bazeia ba inflasaun. Por ezemplu, tinan 5 ne'e, tinan ida agora, sira tau, hanesan Indonézia karik iha 2009, partidu polítiku, ezemplu, nia hetan 100 rupiah, ezemplu. Maibé foin daudauk iha 2019, nia sa'e 100%, to'o 1000, ba alokasaun partidu, kampaña partidu polítiku sira. Ida-ne'e hatudu katak iha mudansa, maibé depende ba kondisaun ekonomia, oke, no mós orsamentu nasionál, no mós kondisaun ekonomia rai-laran. Oke, 100 rupiah ne'e hira tiha ona? Ne'e mais ou menos por volta, 1 sen. Oke. Iha Indonézia hanesan ne'e. Oke. Tanba númeru ba votantes barak liu. 10 sen ou 1 sen. Ya, oke. Ya. Kada votu? Kada votu. Oke. Sin. No, ida ohin, 1 dólar to'o iha 10 dólar ne'e másimu. Másimu 10 dólar. 10 dólar. Sin. Ne'e oinsá, nia aplikasaun la'o oinsá? Nia aplikasaun ne'e kada, por ezemplu, tinan 5, iha proposta lei foun ne'ebé ke regula kona-ba ida-ne'e. I tanba ita-nian tinan ida-ne'e nafatin uza ida tinan 5 kotuk nian, oke, 4 dólares. Ne'ebé ke ema kandidatu ida-idak hetan. Oke. Ya. So, 4 dólares ne'e, sin, bazeia ba iha dekretu-lei, ou ida dekretu-lei númeru 5/2006 ne'e ka? Sin. Ou ida rejime espesiál, rejime apoiu finanseiru ba iha partidu, eleisaun, partidu sira atu halo kampaña eleitorál. Ya, por ezemplu, agora daudauk ne'e ita uza dekretu-lei 5 no 6, oke, ba 2018 ninian. Oke. Ne'ebé ida-ne'e sei aplika nafatin. Sei aplika iha, sin, períodu ida-ne'e. Períodu ida-ne'e, mas la hatene ba partidu polítiku keta iha mudansa. Oke, so, entaun, atu halo klaru de'it ba ita-nia, sin, ita-nia maluk sira ne'ebé, ya, rona hela karik. So, iha dekretu-lei ne'e, ya, númeru 5, númeru 5/2018 ne'e, ita iha artigu sira ne'ebé mensiona katak mais ou menos ba kada votu ne'e, nia mínimu 1 dólar, másimu 10 dólar. Ya. No iha alterasaun, no iha desizaun husi dekretu ida ohin 2018 ne'e, sin, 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 deside atu kandidatu sira prezidensiál, ya, prezidente sira bele, ya, hetan direitu kada, ya, votu 4 dólar. 4 dólar. Oke. Ida-ne'e mós aplika ba partidu polítiku. Ne'e mós aplika ba partidu. Yes, sin. Ne'e signifika eleisaun parlamentár tuirmai, ne'e mós aplika ida-ne'e ka oinsá? Agora daudaun dekretu-lei ne'e aplika ba prezidensiál. Prezidensiál, seidauk hatene. Oke, ya, oke. Ya. Oke. Ya, mas tinan, iha 2018 ne'e aplika hanesan. 4 dólares. 4 dólares. Ya. Oke. Entaun períodu ida-ne'e ba, ya, eleisaun prezidensiál, sin, 4 dólares. Mas ida-ne'e ba kampaña polítika de'it. Ba kampaña polítika. Iha mós subvensaun seluk ne'ebé ke kada tinan Estadu aloka orsamentu ba partidu polítiku sira ne'ebé ke hetan asentu parlamentár. Sira ne'ebé tuur iha parlamentu, ne'e sira hetan mós orsamentu kada tinan. Ha'u ladún entende. Signifika kampaña eleitorál. Sin. Ita-nia dekretu-lei sira apoiu ka fasilita orsamentu, sin, ba iha ita-nia kandidatura sira. Ya. Depois de ida-ne'e, sira iha tan subvensaun seluk, sin, iha ne'ebé parlamentár fasilita nafatin. Ya. Ok. Ya. Ne'e, nia ho nia montante oinsá, maun hatene? Sin, iha ne'ebá, iha se ita haree husi Dekretu-Lei númeru 6, 2008 ne'e, nia ko'alia kona-ba rejime legál ba polítika finansiál. Ok. I ha'u fó ezemplu iha gráfiku ne'e, bele haree iha ne'e. Ok. Iha ne'ebá, iha 2017, ezemplu, iha ne'ebá ne'e iha partidu Potru haat, ne'ebé ke sira hetan asentu parlamentár, iha ne'ebá CNRT hetan 30, no mós Fretilin hetan 25, no PD, no Fretilin Mudansa. I karik públiku durante ne'e seidauk akompaña. Maibé informasaun sira-ne'e ita bele hetan iha Jornál da Repúblika, ok, tanba sira publika, CNE sempre kontinua publika iha ne'ebá. I hanesan mós informasaun sira-ne'e publika kona-ba orsamentu hira mak iha kampaña prezidensiál no kampaña polítika kandidatu sira hetan. Maibé ida-ne'e ezemplu ida ke hatudu katak durante ne'e informasaun duni, maibé informasaun sira-ne'e ladún espalla, la to'o iha ita-nia sosiedade. I orsamentu ne'e boot. Haree iha gráfiku ne'e, kada kadeira ida, partidu polítika hetan 90,000, 90.000. I, por ezemplu, iha ne'ebá ne'e 30, entaun CNRT hetan 2 milhões, kuaze atu hetan 3 milhões. Ne'e iha 2017. Agora, ba fali iha 2019, iha ne'ebá Fretilin mak hetan boot, Yep. kuaze 2 milhões e tal, no mós CNRT, tuir fali PLP, PLP, yep. KHUNTO, no PD. I ida-ne'e kada tinan Estadu aloka. Ne'e kada tinan? Kada tinan. Ida-ne'e ita haree ne'ebá 2019. Agora mai fali iha 2020, Fretilin hetan nafatin ho númeru boot, 2 milhões e tal, no CNRT kuaze besik 2 milhões. Ne'e nafatin, ne'e iha 2020. Ok. No. Entaun, husi 2019, mai to'o kada tinan, Sin. ne'e lei mak obriga, lei mak fasilita duni atu kada partidu sira ne'ebé mak hetan asentuasaun ba iha asentu parlamentár, parlamentár ne'e, sira iha direitu atu asesu ida-ne'e. Ya. Ok. Oinsá sira bele, oinsá ita bele be konta, kuandu iha mudansa ba orsamentu hanesan tinan kotuk, 2019, nia númeru la hanesan ho 2020, depois oinsá mós ho 2021, por ezemplu. Nia iha mudansa sa'e ou nia aumenta? Nafatin. Oh, nafatin. 90.000. Ita haree iha ne'e, iha 2020, 1 point e tal, no mós mai iha ne'e, atu hanesan. Imi haree, 2019 hanesan, ya toh? Ya. Mai fali 2020, nafatin hanesan. Depois, foin daudaun ikus liu mak 2021. Ne'e mós nia númeru hanesan. Ok. Agora, perguntas mak ne'e, públiku asesu ba informasaun sira-ne'e lae? Agora ha'u husu. Ha'u la asesu, tanba ha'u la hetan informasaun katak ita iha dekretu-lei ne'ebé vigor atu bele fasilita ita-nia partidu polítiku, tantu ninia atividade sira, se liuliu iha eleisaun prezidensiál sira kada períodu. No interesante liu ba ha'u, karik mós ba kolega sira ne'ebé haree hela ita-nia sosiedade, ita-nia komunidade, maka wainhira sira hetan ona asentuasaun ne'e, hanesan ohin maun Celso esplika, sira kontinua kada tinan hetan númeru montante ba sira ne'ebé mak ohin mensiona ne'e ba sira-ninia partidu. Ne'e ba nu'udar peskizadór, nu'udar dosente, ema akademia ida, Celso ninia be hanoin oinsá ninia observasaun ida-ne'e, ha'u hatene katak ohin Celso dehan ne'e legál, ne'e normál, iha nasaun demokrasia atu bele fasilita atividades partidu polítiku sira. Maibé oinsá ho subvensaun ida ne'ebé kontinua kada tinan, Estadu fasilita? Sin, ita primeiru ita presiza tenke haree husi argumentu legál, ohin ita esplika ona. Maibé argumentu polítiku no mós argumentu teorétiku, ne'e klaru tebes. Primeiru tanba iha hanoin balu ne'ebé ko'alia kona-ba, por ezemplu, iha ne'e ha'u sita balu, liuliu iha peskiza, iha argumentu balu ne'ebé ke dehan katak subsídiu, ou ita bele dehan subvensaun orsamentu ba partidu polítiku ne'e, ne'e dalan ida oinsá atu promove demokrasia. I no mós oinsá atu hafasil atór polítiku sira ne'ebé ke agora daudaun ne'e prepara an sai elite polítiku, ne'ebé ke la'o ho livre, la'o ho iguál, ne'ebé hetan orsamentu husi Estadu, maibé mós importante liu sira-ne'e hetan fundus ne'ebé adekuadu para bele utiliza hodi hala'o funsionamentu kampaña polítika nian. Imajina. So kada tinan, por ezemplu, sira hetan, i agora, em 2022. Mas ida-ne'e ba kampaña. Ba kampaña, sin, sin, ita sira fokus ba kampaña. Sira hetan, be, iha 2022, sira hetan 1 ou 2 milhão. Tinan oin mai sira hetan 1 ponto ka 2 ponto milhão, tinan oin tan mai, durante tinan haat nia laran, tinan lima nian, no orsamentu hirak ne'e sei apoiu fali sira-nia prosesu kampaña iha períodu tuirmai. Lae, ka lae? Ida-ne'e diferente. Ha'u sente depois ita buka tempu ida tanba ida-ne'e ligasaun ba peskiza ne'ebé ha'u halo kona-ba political and political funding transparency. Maibé agora ida agora, kampaña polítika ne'e, kampaña prezidensiál nian ne'e, ita fokus ba ida-ne'e. Ezemplu, subsídiu kampaña polítika ne'e importante tanba primeiru, idealmente, konstituisaun, lei sira-ne'e fó dalan. Fó dalan, ya. Parte seluk, teoretikamente, ida-ne'e importante tanba atu asegura katak kandidatu ida ne'ebé ke sai elite polítika, nia sei livre husi influénsia, husi interese partidu, ou interese ema indivíduu ida, ou interese kompañia ida, ou interese husi kualkér grupu ida ne'ebé ke karik, ezemplu, prezidente nia la iha osan. Depois, kompañia boot ida ne'ebé ke tau osan apoiu nia, to'o ikus prezidente ne'e tenke Tenke sadere, sadere fali. Nia la livre, desizaun nia desizaun ne'e, ya, la independente. La independente. Tanba ida-ne'e mak Estadu rekoñese se nasaun demokrátiku ne'ebé ke nia prosesu demokrasia nia seidauk la'o di'ak, i liuliu kandidatu sira-ne'e mai husi background sira ne'ebé ke orsamentu ne'ebé limitadu, Estadu tau osan duni. Se Amérika, diferente uitoan, mas nasaun sira ne'ebé ke nia prosesu demokrasia seidauk estavel didi'ak, maioria Estadu tau osan. Entaun signifika povu ninia votu, ninia valór 4 dólar ne'e? Sin. Fó apoiu ba, ya, ba ezemplu, ita haree subvensaun ne'e rasik. Iha gráfiku iha leten ne'ebá, ne'e. Iha ne'ebá, iha kandidatu 16, ne'ebé ha'u sita husi Luza, hanesan mós iha CNE, iha hanesan. Ne'ebé iha ne'e kandidatu númeru 14, ne'ebé ke agora ho, daudaun ya, agora daudaun ne'e, ne'e, ho 46, 46%. Nia kuaze atu hetan, nia hetan 1 milhões ho 200 e tal. Depois segundu, Francisco Guterres Lú-Olo, nia hetan kuaze la to'o milhões. No sira seluk ne'e tuir bazeia ba kuota. Votus, ok, konta. Sin, orsamentu sira-ne'e ba ha'u, ha'u haree, ha'u observa. Primeira vez públiku hatene, asesu. Asesu. Liuhusi média, plataforma média sosiál, no mós husi website CNN ninian, no mós públiku komesa espalla katak, oh, tanbasá, tanbasá ami foin hatene. Ami foin hatene. Balu hanesan ne'e, nia problema mak ne'e. Balu atu bá vota iha munisípiu. I sira dehan, ita hasai ita-nia osan rasik, depois bá munisípiu, ita-nia votu fila fali hetan mai, tan. Hasai osan, ita-nia votus ne'e mós ita fó osan ba ema na'in hira ne'e. Loos. Maibé, ida-ne'e perspetiva ida ke ba ha'u, Estadu aloka ona osan, maibé karik ema sira ne'ebé ke partidu polítiku ka. Iha CNE, sira presiza tenke transparente, tenke be. Oke. Oke, maun Celso, entaun ohin ita ko'alia kona-ba oinsá subvensaun ne'e la'o. No ha'u interese atu hatene kona-ba bainhira no tanbasá maka sá motivasaun ida maka CNE konsege publika sai kona-ba subvensaun ka valór orsamentu ne'ebé maka aloka ba iha kada partidu sira durante ne'e, iha períodu ida-ne'e, iha aprezentasaun ruma ka, iha ativista sira ruma ne'ebé maka esforsu maka'as, dudu atu dehan katak CNE tenke transparente iha orsamentu eleitorál ninian. Entaun maka períodu ida-ne'e 2022, CNE konsege publika sai no ida-ne'e halo sosiedade tomak hakfodak no ida-ne'e mak sai polémika boot. Entaun, iha ema ruma ka, iha grupu ruma ka, iha ajénsia independente ruma ne'ebé maka halo advokasia ba ida-ne'e. Ya, ita haree CNE nia papél ne'e importante tebes, i kada tinan, por ezemplu, ba alokasaun orsamentu ba partidu polítiku, subvensaun kada tinan ne'e, sira fó sai duni iha Jornál da Repúblika. No mós, maibé ohin ita kestiona katak ema barak mak ladún asesu ba ne'ebá. Iha parte seluk mós, tuir loloos, partidu polítiku sira-ne'e, sira mak ho inisiativa rasik atu publika. Iha sira-nia pájina Facebook ou iha sira-nia website. Mas problema, Vita, maibé ne'e Vita asesu ka lae, sira-nia website ne'e iha ka lae? Ha'u la asesu. No, maibé ne'e konsiensializasaun fali. Ne'e la'ós obrigatóriu husi kada partidu polítiku sira atu bele fó sai iha sira-nia sosiál media ka sira-nia plataforma. Ka ne'e tenke ser kada partidu fó sai. Ida-ne'e obrigasaun husi partidu? Partidu polítiku ninia obrigasaun morál, obrigasaun ne'ebé ke partidu polítiku tenke hatudu maneira transparénsia ne'e saida. Liuhusi buat, liuliu sira responsavel ba sira-nia votantes. Tanba kestaun agora daudaun ne'e, votantes sira kestiona 4 dólar. I ha'u fiar ida be kada tinan 2 milhões partidu boboot sira hetan ne'e, nia votante sira parese la hatene. Loos, loos. I ida-ne'e Estadu kada tinan fó. Maibé nia problema mós, ita la hatene internamente. Sira ne'ebé ke iha governu, dala ruma sira mós kontribui ba partidu polítiku. Maibé ida-ne'e, ohin ita fokus ba orsamentu ne'ebé ke Estadu fó ba kampaña prezidensiál ninian. Liuliu hira, montante hira mak sira hetan. I ha'u haree kapás tanba primeira vez iha Tatoli mós, prezidente CNE, ita tenke apresia buat ne'ebé ke tinan, rekoñese, no mós rekoñese. Iha korajen atu dehan katak, oke, tempu to'o ona atu sosiedade, ita utiliza kualkér maneira atu bele publika sai. Ita, oke. Ha'u lembra hela tanba iha tinan kotuk wainhira ami halo peskiza, halo konferénsia internasionál ne'ebé iha Timor, ha'u ho sira husi be kolega balu husi Southeast Asian, profesór balu. I nia partisipa. I iha ne'ebá, prezidente CNE, nia konsidera katak importante duni i sei tau iha komitmentu atu fó sai ba públiku. Oke. Ho maneira ne'ebé ke fasil ema hotu-hotu asesu. Oke, oke. I ha'u sente ida-ne'e, Oke, entaun momentu ne'ebá iha grupu peskiza, grupu intelektuais, sin, sin, grupu peskizadór sira aprezenta duni, aprezenta duni iha oinsá mak konferénsia. CNE atu bele transparentemente publika sai direitu sosiedade, direitu povu nian atu hatene kona-ba ida-ne'e. Ne'e liuhusi plataforma média sosiál sira. Oke. Maibé CNE mós kestiona kona-ba maneira transparénsia husi partidu polítiku sira. Tanba ohin ha'u mensiona katak website de'it mós laiha. Laiha. Imajina, 90.000 ba ema ida, ne'ebé ke plataforma informasaun média sosiál sira, ne'e hatudu katak laiha seriedade. Oke. Atu transparente, fó informasaun ba públiku. Oke. I ne'e povu nia osan, ne'e presiza hatene, ne'e ka lae? Ya, loos. Labele sira mai hakilar fali. Entaun ita atu hateten katak kada partidu polítiku sira iha Timor-Leste seidauk sinceramente atu bele utiliza média sosiál, hanesan website formál sira, para bele publika sai sira-ninia servisu, liuliu transparénsia kona-ba orsamentu be ida, subsídiu ida kada tinan, sira hetan 2 milhões, 1 milhões kada tinan iha partidu. No ohin Celso hateten katak ne'e responsabilidade partidu nian, responsabilidade morál. Sin, mas iha lei mós, iha ne'ebá, lei partidu polítika, subvensaun orsamentu ninian ne'e, sira tenke ser fó sai, obrigatóriu. Tenke halo relatóriu ba CNE. I CNE publika iha Jornál da Repúblika. Maibé ita-nia problema mak ne'e. Durante ema ne'e hotu-hotu asesu ba Jornál da Repúblika ka lae. Oke. Sorte ita asesu tanba ita halo peskiza. Oke. Maibé karik kolega balu husi akademia, husi sosiedade sivíl, balu iha área rurál sira-ne'e, barak liu iha Timor ne'e ita haree ema barak uza plataforma média sosiál. I agora daudaun, wainhira Luza no CNE publika foin daudauk ne'e, ema hotu-hotu hakfodak. Oke. Katak, oh, orsamentu hanesan ne'e aloka ba señór ida-ne'e, kandidatu ida-ne'e. Ya. Nah, ida-ne'e. Maibé publikasaun iha Jornál da Repúblika antes, ne'e iha publikadu ona. Iha hela. Oke. Tanba ne'e iha lei hatudu duni obrigasaun tenke publika. Oke. Maibé iha mós problema barak kona-ba orsamentu ne'e aloka ba saida. Edukasaun sívika, depois kona-ba administrasaun internál partidu polítiku. Maibé ha'u sente karik iha tempu ruma, ita esplika klaru tanba ha'u halo peskiza kona-ba asuntu ida-ne'e. Bele, bele. Political and financial transparency ba partidu polítiku iha Timor. Oke. Ya. Oke, entaun ita haree katak partidu polítiku sira nesesariamente presiza transparénsia kona-ba orsamentu ka subsídiu ne'ebé maka Estadu oferese ka fasilita kada tinan. Tanba iha sira-nia, iha lei partidu nian ne'e katak orsamentu sira-ne'e, sira sei halo relatóriu ba CNE. CNE. Ne'e signifika atividade ne'ebé sira halo. Ne'e signifika katak responsabilidade partidu nian atu mós bele publika no bele halo sosializasaun, fahe informasaun ho sira-ninia simpatizante sira. Osan ne'ebé sira foti ne'e atu halo saida. Primeiru, atu halo atividade ba edukasaun sívika. Oke, atu oinsá sira partidu polítiku sira-ne'e kontinua utiliza orsamentu ne'e, hala'o nia knaar. I osan hira aloka ba saida-saida. Oke. I no mós funsionamentu administrasaun internál partidu polítiku nian. Ne'e presiza transparente. Oke. I iha ami-nia peskiza, rekomendasaun ida ne'ebé ke ami haree importante liu, i no mós iha maioria iha Sudeste Aziátiku, balu komesa ona katak ita-nia maneira audit iha Timor, orsamentu ne'ebé ke ita gasta audit, depois ita hatama ba CNE, ne'e dala barak liu la'ós ho maneira audit investigativu. Oke. Ke haree kle'an katak orsamentu ne'e ita aloka duni ba ida-ne'e, nia prosedimentu finanseiru ne'e oinsá, depois nia account, process accounting ne'e oinsá. Oke. Ida-ne'e presiza tenke públiku hatene, envolve, ou karik iha ekipa ida mós tenke kontrola ida-ne'e. So, ita ko'alia kona-ba auditing, prosesu auditing to'o iha, to'o iha estabelese ka to'o iha implementa audit ne'e, ninia prosesu antes ne'e, ninia hierarkikamente ne'e iha ona. So desizaun grupu ida ne'ebé, instituisaun ne'ebé maka atu halo audit, expert ne'ebé maka atu halo audit ne'e, desizaun, sé mak halo desizaun ida-ne'e? Partidu polítiku tenke selu ema audit, depois mak foin hatama. I se ita haree husi relatóriu ne'ebé CNE hato'o katak iha lakunas balu, i liuliu partidu polítiku sira-ne'e dala barak ladún haree kona-ba saida, relatóriu ne'ebé ke idealmente tuir loos sira hato'o trisemestrál. Maibé partidu balu dala ruma la hatama. Iha rekomendasaun iha ne'ebá iha Jornál da Repúblika wainhira CNE publika, iha ne'ebá mós iha lakuna sira-ne'e hatete klaru iha ne'ebá. Maibé karik ita presiza tenke esplika kle'an iha tempu seluk. Agora ita fokus lai. Haree iha ne'e, iha ne'e. Oke, bos. Iha númeru orsamentu ne'ebé ita iha ne'ebá ne'e 2 milhões ba tinan ida-ne'e, ba kampaña prezidensiál nian. Ne'ebé ba ha'u ne'e dalan di'ak i komesa CNE koko ona hatudu buat ne'ebé ke kapás, i kontinua mós aplika ida-ne'e ba iha kampaña parlamentár ninian. 2023. Ya, sin, no mós kada tinan orsamentu ne'ebé ke kuandu sira publika, la'o modelu hanesan ne'e. Tanba foin daudaun be relatóriu be 2021 nian sai tiha ona Jornál da Repúblika. Ita bele asesu, mas sira seluk ne'e asesu ka lae. So, kestaun maka ita karik ita iha lakunas ka dezafius, oinsá maka ita-nia povu, ita-nia be sidadaun bele asesu ba iha informasaun sira hanesan ne'e liuhusi Jornál da Repúblika. No, média mós presiza tenke asesu. Média mós presiza asesu. No, ita haree fila fali mós katak se ita-nia populasaun la asesu, ne'e la signifika sira-nia sala, ne'e? Maibé, Estadu mak oinsá mak tenke tau governu, Estadu bele propoin ka fasilita kondisoens ne'ebé maka asesivel, ema fasil atu asesu, bele liuhusi ema nia telefone ka, mensajen ka, send link, halo grafik ida, tau iha Facebook, ema bele haree katak osan nian hanesan ne'e, gasta ba saida. Ya, ida-ne'e importante liu. Ya, ba ha'u, kestaun ida-ne'e, ita foin hahú iha tinan ida-ne'e, ha'u fiar katak karik Estadu, governu ida-ne'e, bele kreativu liután, atu utiliza sosiál média ho efetivu liu iha ita-nia sosiedade. Tanba asesu de'it Jornál da Repúblika la to'o, la natoon. Tanba ita haree ne'e dezafius boot ida seluk mak ita-nia Jornál da Repúblika ne'e, maioria ho língua portugés. Ida-ne'e mós dezafius ba ita Bita hotu. Karik ko'alia portugés, mais ou menos portugés. Tenke haree disionáriu, falo komprende. Portugés. Maibé, ya, ha'u sente, poquito, poquito. Ya, ha'u sente ida-ne'e importante liu. Informasaun ne'e tenke asesivel. Ne'e mós la'ós kestaun instrumentu língua ne'ebé ke ita uza. Se ema asesu, mas ema la komprende portugés. Oinsá atu komprende ida-ne'e? Entaun ita tenke simplifika informasaun ne'e. Informasaun. Liuhusi plataforma sosiál média ou ne'ebé mak ativu liu televizaun nasionál sira-ne'e. Ya, sosiedade asesu, sira bele asesu. Klaru, klaru, klaru. Ok. Entaun, ida-ne'e hanesan informasaun ne'ebé maka tuir loos ita-nia sidadaun sira, inklui ita na'in hira bele toma atensaun, liuliu ita-nia governu. Ha'u hanoin informasaun sira ne'ebé liga ho sensitividade orsamentu, ita-nia governu presiza kria duni plataforma ida ne'ebé asesivel para joven hotu, ema hotu-hotu bele asesu, komprende. Tanba se lae, derrepente, boom, depois ema hotu-hotu Foin daudaun ha'u akompaña, ha'u triste. Ha'u triste. Oh, ema komesa kestiona 4 dólar. Maibé tuir loloos la presiza, maibé ida-ne'e akontese tempu tinan 10 liubá ona. Ita foin mak hakfodak. I públiku hakfodak ba ida-ne'e. I até ema balu hatete dehan, oh, tanba kandidatu sira-ne'e barbarak tanba iha osan. La'ós ida. Sira bá kandidata an tanba osan 4 dólar, la'ós problema ida-ne'e. Sira iha direitu duni. Lei autoriza duni, iha nasaun demokrátiku, ema iha direitu polítika, sivíl, nia tenke bá vota, no mós iha direitu atu kandidata an. No, ba ha'u partisipasaun iha eleisaun ida-ne'e kapás loos. I Estadu tau osan duni, Estadu tau osan duni atu asegura katak partisipasaun iha vida polítika, ema iha hakarak atu sai prezidente ka, ou iha polítika, iha parlamentu. La influensiadu, oportunidade. Ya. Tanba imajina de'it, se wainhira Estadu la halo ida-ne'e, entaun grupu oligarkia sira ne'ebé ke iha osan, só sira de'it mak bele kandidata an, bele sai prezidente iha parlamentu. Sira bele tau osan boot ba ema ne'ebé mak kampaña polítika ne'e gasta osan barak. Oke. I ba ha'u ida-ne'e tenke fair, ohin primeiru kedas ha'u dehan fair ho igual. Entaun, Estadu mak tenke garantia. Oke. Ema la haree ema riku mak tenke bá halo kampaña. Ema kiak maibé nia poténsia, nia hakarak duni oinsá atu asume kargu nu'udar atór polítika iha nasaun ida-ne'e. Oke. Nia iha direitu atu kandidata an. Oke. Maibé nia problema mak osan laiha. Ke se osan laiha, Estadu tau osan. Loos, loos, loos. I Estadu tau osan para atu fasilita sira. Oke, so dalan di'ak liu, kolega sira. Dalan di'ak liu atu asegura katak ita-nia sidadaun polítiku sira ne'ebé kandidata an ba Prezidente da Repúblika ka partidu sira ne'ebé eziste, atu la influensiadu husi ema ne'ebé mak iha kapitál boot ka, ema ne'ebé hanesan Celso ohin dehan grupu oligarkia sira ne'ebé iha influénsia boot, atu sira la monu ba desizaun polítiku ne'ebé mak bazeia ba grupu A, grupu B ninian. Tenke Estadu iha obrigasaun atu bele fornese. Ida-ne'e mak dalan di'ak liu atu bele garante la iha konflitu. Estadu garantia prosesu demokratizasaun iha nivel polítika, valór Estadu RDTL nian, maibé iha prátika, oinsá atu asegura ema hotu-hotu partisipa iha ne'ebá. Oke. Ne'e dalan di'ak tebes. Oke. I ha'u haree úniku ba Timor, ho orsamentu ne'ebé ke ba ha'u sente boot. Iha nasaun sira seluk, balu boot, balu ki'ik, maibé Timor ne'e mantein ho 4 dólar ne'e di'ak. I importante mak ne'e, tanba orsamentu ida be subvensaun ne'e, sira hetan depois kampaña. Ya. Ne'e, quer dizer, sira gasta ona sira-nia osan. Ne'ebé sira Sin. 4 dólar ne'e, to'o ka la to'o ne'e, dehan ne'e urusan imi-nia. Oke. Maibé ba ha'u, ita mós presiza tenke transparente, mais ou menos durante kampaña polítika ne'e, ita aloka osan ba saida. I gasta hira-hira. Hira-hira. Tanba dala ruma, loos duni, ita haree fila fali ba kandidatura prezidensiál foin lalais na'in 16 ne'e. Iha, por ezemplu, ita haree ba kandidatura, balu kampaña ka lae? Fernanda, balu door to door. Balu door to door. Mas balu dala ruma kampaña uza plataforma média de'it. Ne'e mós hetan 4 dólar. Maibé ita hatene katak nia. Tanba iha kandidatura sira ne'ebé ohin atu dehan ne'e, balun ne'e, justru sira lakon. Wainhira sira-nia votu sira hetan 2000. Se ita bele, ita la sala ida ikus liu ne'e naran saida? Ne'e 2000 e tal ida. Ki'ik liu mak Angela Freitas. Oh, Angela Freitas. 2000 e tal. 2000 e tal. Ne'e signifika dala ruma nia lakon tanba se iha prosesu kampaña ninian, nia bele gasta liu. Nia lakon ka la lakon, nia tama ona i nia partisipa ona iha prosesu eleisaun ne'ebé ke demokrátiku. I tanba ida-ne'e nia hetan, iha direitu atu hetan osan. Oke, entaun, ha'u hein katak kolega sira, ha'u hein katak ita-nia diskusaun ho maun Celso, ho klarifikasaun balun, justifikasaun balun, liga ho ita-nia lei, dekretu-lei sira ne'ebé maka apoiu fasilita subsídiu ba iha parlamentu, eleisaun parlamentár, tantu eleisaun prezidensiál, bele kompleta ita-nia dúvidas, bele preenxe ona ita-nia dúvidas. Tau link iha ne'ebá. Ya, ita bele tau, ami tau mós link sira ne'ebé mak liga ho anúnsia ka liga ho publikasaun sira, ho orsamentu ne'ebé mak publika iha ita-nia Jornál da Repúblika, ba kolega sira bele haree, iha dadus, data lubuk ida, kolega sira bele haree. Maibé antes ita remata ita-nia diskusaun ida-ne'e, karik ita, Celso bele fó iha rekomendasaun ruma, iha hanoin ruma ne'ebé mak bele dirije direta ba, por ezemplu, ba partidu polítiku sira, ka iha ba CNE, atu bele tinan períodu sira tuirmai, liuliu iha eleisaun parlamentár 2023 ne'e, bele transparente liután, no informasaun sira-ne'e ne'e bele asesivel liután ba ita-nia povu, ita-nia joven, ita-nia partidu sira-ne'e hotu, ninia simpatizante sira hotu bele a par ho ita-nia subvensaun ne'e. Loos. Ba ha'u, rekomendasaun ida ke ha'u haree, primeiru ha'u apresia lai katak CNE nia servisu ne'e la di'ak iha tinan ida-ne'e, ya, nia sira publika duni. No mós partisipasaun husi votante sira, sira kuriozu atu hatene duni katak osan ne'e iha duni. I se wainhira CNE ou ita-nia Estadu sira koko atu esplika katak osan ne'e ba halo saida, sira tenke esplika duni. Loos. Depois, média mós presiza tenke envolve maka'as iha laran, i karik hanesan foin daudauk ne'e, Luza nia koko atu publika informasaun sira-ne'e, informasaun sira média nasionál sira-ne'e publika liuhusi dalan oioin. Depois ida fali mós, ba ha'u iha kampaña polítika ida-ne'e tenke mós transparente katak osan ne'ebé ke kandidatu sira uza ne'e, sira foti husi nia bolsu rasik. Maibé karik mós ita tenke hatene, públiku hatene katak orsamentu ne'ebé ke sira foti ne'e husi sira-nia osan rasik, ou fundraising, ou empréstimu. Tanba osan ne'e kan reimburse, nanti fó ba sira. Iha parte ida fali mós presiza tenke kolaborasaun ho sosiedade sivíl, akadémiku sira, kona-ba iha ligasaun kona-ba alokasaun orsamentu ne'e oinsá, maneira oinsá para atu publika ba públiku, atu fahe informasaun ba públiku. Ida-ne'e importante. Oke. I ida-ne'e dalan di'ak, tinan ida-ne'e ha'u espera tinan oin partidu polítiku sira koko atu transparente liu. Tanba honestu de'it, to'o agora se ha'u rely on, ha'u depende ba informasaun husi média partidu polítiku sira-ne'e, ha'u seidauk hetan, ha'u seidauk hetan informasaun hirak-ne'e. Oke. Satán sidadaun baibain. Oke. Molok atu ba kampaña eleisaun, eleisaun parlamentár, ya. Karik iha debate ruma, you know, ita kuandu sidadaun ita husu took, partidu polítiku sira, durante ne'e ita-boot sira tinan-tinan hetan osan, saida mak imi halo ba edukasaun sívika? Oke. Tanba orsamentu ida ne'ebé sira hetan ne'e, nia funsaun ida mak ne'e, atu eduka sidadaun sira, liuliu edukasaun sívika, hodi hatene saida mak demokrasia, polítika, valór RDTL. Halo hatene durante ne'e halo ka lae? Ne'e pergunta sei ba ita, i no mós ba tinan oin. Ya. Ita sei koko hodi haree fila fali ba ida-ne'e. Ya. Ya. Oke. Sin. Entaun, di'ak, kolega sira, ida-ne'e mak ita-nia rekomendasaun ne'ebé furak tebetebes husi Celso, nu'udar peskizadór ida ne'ebé hatene lubuk ida kona-ba prosesu subvensaun ka subsídiu ba alokasaun orsamentu ba iha ita-ninia prosesu eleitorál iha Timor-Leste. No rekomendasaun importante liu ba partidu polítiku sira mak hanesan ohin mensiona. Entaun, agradese barak ba kolega sira, ba maun Celso, thank you. Obrigada ba mai share ona informasaun sira-ne'e ho ita-ninia kolega sira, ita-nia maluk sira, atu bele ativu liután partisipa, buka atu hatene informasaun sira ne'ebé relevante iha mundu polítiku, joven no polítiku. Karik ba oin ita sei halo peskiza di'ak liután. Bele, bele. Ho joven sira, ya. Asuntu importante ba ita, ya. No karik ba kolega sira ne'ebé maka halo ona peskiza, iha ona informasaun, detallus ruma kualkér asuntu iha mundu polítika, atu bele share ho ita-nia maluk joven sira, bele halo komentáriu iha ita-ninia kanál, depois bele mós sujere tópiku ruma ne'ebé mak ligasaun ho ida-ne'e. Karik kolega sira caucus ho PRADET, tanba tinan kotuk ami halo peskiza hamutuk, i sira ko'alia kona-ba reforma orsamentu partidu polítiku, financial, oh, political party financial reform. Ok. Sira-nia, ami hamutuk, maibé sira-nia, kayak, parese sira-nia peskiza halo lansamentu ona tinan kotuk, ita bele asesu hotu. Depois ita tau iha link, kolega sira bele haree hotu. Ya. Ami sei tau iha link iha kanál ida-ne'e, link sira ne'ebé liga ho ita-nia dekretu-lei sira ne'ebé mak dekretu-lei rejime orsamentu ba partidu polítiku sira, ho peskiza sira, iha ne'e, ita-boot sira bele asesu, bele lee, iha pergunta ruma, bele soe iha ita-ninia komentáriu, depois ita bele buka tuir, no ita bele sai hanesan tópiku ida diskusaun ba vídeo sira tuirmai, ho bele ho kontinua ho maun Celso ka kontinua ho kolega sira seluk ne'ebé interese. Ok. Oke. Obrigadu. Oke, entaun obrigadu barak, Celso, dala ida tan. I até já. Ba Keta haluha subscribe. Oke, siap, siap, siap. Subscribe. Keta haluha subscribe, subscribe. Oke, entaun keta haluha subscribe, hanesan Celso dehan, atu bele hetan notifikasaun sira tuirmai ba ita-nia vídeo sira tuirmai. Entaun to'o iha ne'e ba kolega sira, i adeus, até já. Oke, thank you. Ya.